Riu omwaka oria ateba ng'a ki ng'a bagagatiga tokwo, bang'ina motiga igo mbuya bakwana gaki. Bagaga tokwo obwo bwoka. Gaki ruka igo mbuya oroche gato. Gato oyo okwo tiga akore ng'aki? Nengaki yaye akora ng'aki? Gaki omwaka oria eye nusu. Omanyete akwana ongosa ng'a igo togete gokwa abasacha. Oyo okogenda chingaki chiaye chiaikire tiga akore ng'aki? Oyo ogotigara achakere agwo arijasiti ng'a oria konya tore nere takoreti ng'aki? Bono achakere agwo nere arore ase agosoera. Naki nkorateberie abasacha ng'aki nare ebinto nyomba buya naye. Karamanya gosibia nonya chisani nonya ibere, ekiagera enyatumbi ebore nero, nabo eragende. Tageka ende yonsi egotige. Gachire nore Nairobi, naye tiga gwareka esuguri eye, gwatiga namache, eye gwakorera echae, gwanyetiga gochia abwo, sibia eraraba naye. Bareka mweigure, tinkonyeti egasi eye. Yaani tiga koragerera ama ndagera ang'e na rika, eh, ase okorora chinko chire. Nkare mwantigete, nao more, oramoiganore. Aatebe ense eye nobwoba bweka. Nonya mokamomura otogogenda orindagerera gochoka ime, bang'ina aba abagotu nabatebi ng'a ki kobwate abachokoro ancha bonsi, ekiagera aye ne petroli station, aye ne petroli station, kera omwana mwakonywa amaguta. Epetroli station egento gioka getari gocha oo nenyange. Nyange ase gocho, epigipigi, rikorokoro, eprobogisi, eprado, yonsi noyo. Abang'ina mbare aba oswe enswe, yaani abagoka ababe. Abana baria ba bomomura gete aangete kare kire iga, akoraiyora ng'a ki, genda nyoko obange. Igo oirere chinko. Genda, kende mokorete. Arua, omwana one agoika mwabo naende oake ekiaria gose ng'a kua. Omotebi ng'a ekweigwa bobe tindakora tindarangerigwa nonye aa. Omong'ina oyo osibwe ng'a eh, rigereria. Bono naki gekogera nonye, naki gekogera nonye amo chibesa echi mwachaka korwa pigwa cheki. Oyo tochokaini buya, abanto korwa bagocha oyomo okogambia, oyonde okoira, bare babere. Naye okorokwa oigwete egento kiabete ase gete, nararia amochokoro, oyomo ching'eni echi kwarose pi chiachire rogoro, chiarenge aa, chiarekire rogoro. Ase obogima obo, kora omorembe na abanto bare iga bonsi. Kaba nomorembe, aateba ng'a obwoba abagaaka. Kaba nomorembe nomokungu oyo, ogokuraria akorera boronge. Onye nemete orendete, orendete emete, obwate emiaka sabini, nemete egatwara emiaka sabini, mwakonya oyonde. 70. Omote one omonto akure omote one ngokupi. Ee, Yeso agatokwera tobe nobogima, aye okwere omote. Monto akure omote one ngokupi. Omo- Oigwe omorisia, oise gokuga onye gwachokaine buu, omokungu nabo akorera buya ng'a Ritiro riane ee, ritiro riane ee, naki ngakora ee, ng'orandende rende. Okorera boronge, ochokaine bwoo. Onye ngwachokaine, onye ngwachokaine nemete kwaremete, okoigwa okorera ng'a naki ndakore ee, ng'orandende emete, ng'orandende emete. Igo naye akorera gose, naye akorera gose nemete akorera. Barenge more nainche more example? Ase obogima obo kaba nomorembe nabanto barenge bonsi, naende ase obogima obo nimotararue ase obogima obo, ancha Nyasae nenkoro yao ne chinguru chiao, yaani nobarue ase amanyinga ao ore Nyasae. Abasacha bare abatanya gochia kanisa, mokirete kiri gwagaika emiaka hamsini o sitini kwanya gochia kanisa, nki otagete ase obogima obo? Toerese. Onye nase chikuru ogotera ng'a nomete omoyio matara bweka. Lakini kanisa aro, kanisa aro. Bagaka bamokirete iga goika goika iga, ngochi more etini. Ng'aki amariko agoteba Luka ominto, igwa, egetabu gia Saburi 122 verse 1. 122 mokungu oria kaba bwango buna oyo ogotamana epigipigi. Nkwana goika oo. 122 Nigo na Kanye, kanyeka, kanyeka, chaka. Ninki? Embeo eruki. Onye nebesa kweruka eruki yare. Kaba buya. Nigo nabete nomogoko ekero abanto bantebetie. Nigo nabete na gento ki'abana ba Nyasae, ekero abanto bantebetie. Inchuo togende ase enyomba y'Omonene. Inchuo togende ase enyomba ya Karakire, ng'ai abagaaka mokoba nomogoko buya? Karakanyeka inwe nkoboria gose abagaaka. Kobekeire esani eye y'amaata, kanungo, kanungo, kanungo. Inwe nkoboria abagaaka, ng'ai mokoba nomogoko? Ng'ai ateba? Daudi nigo agoteba ng'a nigo nabete nomogoko ekero abanto bantebetie, Intwe togende ase enyomba yang'o? Ng'ai moigwete omorembe ore? Mwang'o. Abagaaka abwo mokonywa amaruba ki ekenyunsu? Kwagenda baka ng'a nagende eretirement y'oyonde. Aye nki otari gotorangeria eritaya ng'a nkwatiga amaru toche eritaya y'ogotiga. Okonya kogenda chiritaya chi'abande aye nkwanya gotorangeria. Bana gotokorera more bobe. Oroche mpaka ekeriiro, ogocha riko, oo ekero tobwati keriiro toigocha oo. Na omong'ina tiga nkobwate esi nari torarue riko bwango, tari kobobwate esi ore, nkomara ore ng'a nkare iga mwaikiririe. Ririo nkare inga, mwaikiri 16, tobeke omonyo omororo, Getabu kia omoerio, egetabu gia Saburi 84. 84, 10. Ebuku mwarika, abanto bagoteba ng'a maiso nimbwate gochia gosomera ebuku, amang'ana mobwate. Lakini ndababekera chibesa omupesa, amaiso aro motware. Mokungu, kirango. Egoteba, Eh. Mbuya kobera ase enyomba yao rituko erimo. Imbuya koba ase enyomba yao rituko erimo. Kobua kobera amatuko chilifu chinyinge. Kobua koba amatuko chilifu ande onsi. Mbuya kobera mwa Nyasae. Bono moigwete tokobera base? Ng'ai? Mwango. Ogotera kore mwate mwachaka ng'aki mwa Nyasae ng'aka. Mwa Yeso kende ekeene. Naende kigwachire mwa Nyasae kaba bobuni ere. Gose bono, nigo ngochia korwa mogonga rw'okomincha, konyora chinyoni chigotang'asuka bibiti, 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 bibiti omotorero. Ngotebi omo- omo- omontereba ng'a bwata abwo, nainche ng'e- ng'iyere emetorero etato gwane bibiti, nainche nsike omokungu na emetorero eye. Borankoe airi bono etato, okomanya komboria ng'aki echi ekwagora gose ekweng'a, nkamotebia tiga ntebinyia amagoro ngocha are gocha nyomba. Nkaigwa eriogi eri. Nkonyora bono emesa igoro, yanchiko chire amariga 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 montante kwi. Omotebia babe naye naigwa abakungu bagotangasa ng'a ng'iti omotoriro, ngocha kobori ng'a enyanya ki eye ng'a mbondeka. Gaki omokungu ogokoria etini, tini rende gokogenda, mariko agoteba ng'a oyo obeire ime ya Yeso obeire egetungu kere gati. Ayakare, bono biabeire, eh, kokonora namabere, orie amabere ache okaire. Okwaba kwaba omokristo. Omanyete abanto bare akorosia echaye oire para. Ebe etabekirie amachani na esukari, amache aro nabo ekorete ki? Bono gokoenda para gokonya abanto ne chinchani gwateba Nyasaye koiguru gosaba kwane rero nari nkobaonete. Bagoteba ng'a nakarete oyonde igoro, tari gokora ase amaikoro ne echaye kwang'ete. Naende tindi gokoria chiaye rero. Kaba omokristo naye, barega mwanyigure. Naki Nyasae ayiarete gento ki? Akamorua omwana oye, onde bwensi oramwanche nakore ng'aki? Abe nobogima bwa ririri. Aiga nao kera omonto akoragerwa ng'a Yeso bweka nere oisanire kogora egesaku kia mwanyabanto. Kera omosacha iga iga amwanche Yeso, mokungu anche Yeso. Torara ase obogima obo otancheti Yeso. Ekiagera ogokwa ikoro it is a topic. Timokoboka buna bono mwaroche mwingi aria abanto efamiri eyemo ten ten abanto bare ah, naende okwayerera oko rukominto nkori bwango abanto baria bakwete bare kwayerera bakabagatiga chibesa ng'a ng'ambo ki tiga kwayerera ase obogima obo Naende nore kobwate egento onye nebinto bi'omonto gagotenena karatenena, nabo aragokurere ng'aki mosu motwa chinsara ase emobere. Gose bono? Ee, omonto agogotenenia ng'aki abamobwate chigari, omonto agogotenenia ng'a ng'ekwerende gochia amo, kwamoorokia ng'a nsansa, nsansa, abwo gokare. Obogima obo, egento kerentaete gokora. Obogima obo onye Nyasae agokonyire, bono ase omoke, egetabu gekorwa ng'a Deuteronomy 15:11. Mwarika ebibungo, mwarika. Inche ng'a eyio nero ndagase gokora. Bono nkobagasa. Ere ekorusia gose ngoeta to. Mokungu oria neyachire. Deuteronomy nokoiranerera. Igwana nero. Abagwatemi. Goteba ng'a Chiaka. abataka tibakoera korwa ase ense. Karakirire. Akiateba. Abataka mbaere. Akiateba mbaere. Omonto ache koburuga kwao Nyasae okonyire, gwatwara esiringi elifu, omonto ngokoburugera are kwao. Kanyora ebiasi chincheche, kwaigwa okomonyigwa nywa ki, chora ekemo. Ekondo gwacha gose nebiasi. Omonto onyorire abukato teri mwaye amaene amaene. Abukato ere atari anye rusia igoro anyore chikorete ng'a enkogoakana naende enkoa abukato. Abanto mbare okonyorana babegete nonya na esitima bwoye. Esitima Nyasae agokonyire, gwatwarire esitima amaene, Nyasae ogosesenirie, esitima eye ki kwabeka, okonyora abegete ebirobu gochia chinsemo chionsi, ogochia koigwa abana bande bagosibia chianga moino ase kemoregete. Ogende orimie abana baria bakanyeka na kanyeki. Bogima obo bw'amariko agoteba ng'a kora amaya, ekero Nyasae agosesenie kora amaya ase abanto barenge aa bonsi. Bogima obo rero naye ore igoro aa, mambia tokore ki? Mambia toriyo. Omoriki onde agateba ng'a botakambori ng'aki? Bori permanent. Tiga gokoba enchera eye ore oroche ng'a naende ki kwarosia endagera gotagete koa abanto bache fresh. Tiga korangeria abanto ki endagera yabaengeire gochia kogunda. Ng'ai abana baria bare bono? Nigo ching'eni echi chiabaengeire mbobe chigochia koba. Nabagendi ake bakarania. Ng'aki twateba, abataka ase obogima obo mbagokorokia abana ba Nyasae, mbakoera ase obogima obo, mosani naki gwakonyirwe ase obogima obo, naye konya ase erieta ria Yeso. Tiga koba omogoko, abanto baria bare abagoko baka ere omonyene. Omogoko agochia gosoa hoteli ng'a echae eire inga tweti nachire bono igo nario atamete. Omonto nare okobaka abukate kogurunsa ano omonto obwa yaani ogokumia ng'a aye nakoondoka abukate ekondu five bob. Kwanyebwata ng'a irenge isano chionsi kwanyebwata kwabeka nse. Yaani aye ira ne chiao omonto abate batato babeke nse ng'aki ogochia gokora bono yaboki bono nyaboka aye. Ng'a abukato chiao kwao aye nchiarenge kwao kongwachire ng'a nebwate emerando Ng'aki erare tetwara ekiagera nomote? Mbarenge mogoteba ng'a Nyasae tiga atokonye ase erieta ria Yeso. Abana baria b'omogaka, igwa ring'ana ri'omoerio, komenya amo ase erieta ria Yeso. Monya komana ase obogima obo. Emereng'anio 23. Mokungu oria ganyete. Mokungu oria taba bwango. Buna oyo okoomana kwaye gotiri. Mereng'anire iga 23 Yes. Yokabere. Egoteba, Iga etebe. Nigo are amasikani ase omonto ogwetanga korwa ase eriomana. Ng'aki yachaka? Nigo ere amasikani ase omonto ogwetanga korwa ase gento ki? Aha. Korende kera omonto ore omoriri. Korende kera omonto ore omoriri nigo akonya gokora ng'aki? Abanto mbare omanyete emechie nere bakoomana igo, bagokora koomana, boigo bakire, igo bachakire koragera. Omanyete mbare bakoomana baigwana ba okoragera kwamanya gokora kwamanya gochaka. Abagaka mbare ng'a kache na eyarare iga, eyarare obutora iga, ekeng'ese obeke ching'eni, ekeng'ese kende giatigara. Gekobora, Eyarare yane, abatebie agwo neye omochie, eyarare yane etatogeti omonto aerire. Konya komana ase ebinto ebike ebike, aatebe omonto omong'aini nigo agwetanga korwa ase egento ki'eke eriomana. Twetange korwa ase eriomana onye totagete obogima obo toraboo. Ebinto mbire bikogera omoibori agokubua agwo. Ekemo, ekero okorama omoibori oo. Ekero okorama omoibori tagokubua. Buna bono abasae rero okong'a, niache musae, musae niache, oisa oisa akoroka ng'a musae. Musae igo nomosie, onye toikoigwa toikoigwa. Gose bakora ng'a niache embuyu, aye kwerwa ebibuyu bionsi nkabire. Yaani embuyu. Maete norende omwana ogo omorende ng'a omwana orende omwana chinsa orasari. Aye teba Omonene ndende, nere anche. Haleluya! Naende gokora omwana ogo akobogoria ebuku ogenda nere ekanisa bakoirana oire omwana omuya. Omwana mo ng'a omorendete, ng'a okamogura esini eye enene okamotigera morika mwisi, akorika ng'a ni kunoma. Ng'ense mbobe akorete ng'a tuko na yeye. Okorika ng'a yap, iga ense mbuya Mbarenge mwanyigure. Omo nabaseseni ime ya Yeso oyore omotoori oito.